Sarong parasiraan binawianin buhay kan magtiulob ang sarong motor bangka sa kadagatang sakop kan Bagasbas dait Camarines Norte, Domingong aga kan Enero 5. Binisto ang biktima na si Arvin, 50 anyos, may agom as residente kan Barangay San Roque, Mercedes. Basado sa impormasyon, alas 2:30 nin maaghon kan parehong aldaw, kan maglawod ang biktima kaiba ang 10 pang parasira. Alagad pag-abot sa may porsyon kan Kanimog Island, tuminiulob ang piglulunada nindang bangka ahuli kan makukusog na badolin buong o balod. Nakaligtas ang mga pag-iriba kaini, alagad ay na pinalad pa ang biktima, makalis na makapusak ang payo sa bangka hasa sa madismayo asin mabutod. Ito pong bangka na ito na may markings na John PG2, locally known as Galadgad o yung Norway, ay may sakay po na 11 mangingisda. Yung 10 po ay nang lumubog yung bangka nila ay nakaligtas po at nakalangoy sa malapit na isla. Daipang nakabanderang gale warning kan maglawod ang biktima asin ang mga pag-iriba kaini. Alagad basado sa patanid kan pag-asa, lauman ang makusog na ukol dara kan share line. Alas 2 kasabagong maagahon kan ma-recover ang bangkay kan biktima sa katubigang sakop kan Barangay Bagasbas dait Camarines Norte. Kanina po madaling araw, mga alas 2 na po na madaling araw kanina. Kuha po ito sa may area ng Bagasbas dait Camarines Norte. Katakod kan insidente, liwat na nagtaong patanid ang otoridad sa mga parasira na dainanggad pagpersahon ang paglawod urog na kon maraot ang kamugtakan kan panahon umay nakabanderang gale warning. Mientras tanto, kasuod mang hapon kan magkaigwanan nin gale warning kas bagong aga kan haliuna ini kan pag-asa para sa mga baretang Tatak Bicol. Hercules Barbacena.